Dumda kaina nemphung aro dumda kaina nekan happy Saraswati Puja subhechha rok kai changjo. Ang te phungi mai sana neke laichak dang aring ta. Laichak bhorta bahut din para sana mas kucha. Waina ring te laichak sana neke dang ari bujo. Narung san sacha bhorta piting bhorta laichak bhorta. Sana neke birat putam putam thuang abe. Narung san sacha first ni kokai chingi sob to sayan sob mruk kan ses changjo. Te gai chabin kokai se narung neke tuning ta narung chitong bekre. Te gai koita mana koita anta te se chak nari ne makhare ribita. Koita man chipang bamchi sana ba chulia. Bamchi ba sa chime narung bamchi san sacha. Bamchi thoi tata birat putam pruk putam pruk khare. Gai sana neke te dangan neke koita mana. Ngker khare. Kani local kunu panchak thanchak rak kai nai. Khari hausan. Maji san rahunta. Engkai chung chung kai bijam. Phone lain no. Jagai. Parna haura ing tong kai. Naru san sasa comment khari kani dei. Laichak piting bhorta. Tomato ba ese parma haura inta kai ta. Opan bai tiki kai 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 bijam. Tok kai anches apa. Ese koi ta mana kai kai parma inta. Chutney banaya, narot ida, jai lai chak khare, bul mula khare, khanira, lai pata, jati lobo, tar pisot dhuniya pata keitaman dibo, kacha piyaj dibo keitaman, enekua kati, tar pisot jolokia apuni keita dibo bisare dibo pare, moi etai dim, karon olop khini chutney na, etu karon etai di asu moi. Apuni duita pasta ji jiman pare dibo pare. Tar pisot yate olopman kacha tel tu dhali dibo lage, mitha tel, mustard oil tu. Just scent-or karne etu dibo lage. Tar pisot nimok dibo lagibo. Common salt. Jikhini lage, eikhini dile hol. তাৰ পিছত হাতেদি পুৰা গুড়া কৰিব লাগিব। জলকীয়া, পাতা, চব কেইটা একেলগে। পুৰা খাই মস্তি লাগে কিন্তু। আপোনালোকে খায় নে নাই? যিয়ে যিয়ে নাখায়, খাই চাব। কাৰণ গ্ৰীণ পাতাৰ খোৱা টেষ্টটো বেলেগে হয় আৰু খাব লাগে, আমাৰ স্বাস্থ্যৰ কাৰণে অলপ ভাল হয়। ভিটামিন এ থাকে বোলে ইয়াতে। চেণ্টটো আহি গ'ল পুৰা। এইটো হৈ গ'ল। আপোনালোকে খায় নে নাই ক'ব একবাৰ। টেষ্ট কৰি চাম সোৱাদটো কেনেকুৱা হৈছে। মজা হৈছে। তো এনেকুৱা বনাই আপোনালোকে খাই চাব। আৰু এইফালে মাটি কালাই দি ওলকবি বনাইছে, আলু ভাজি, আৰু এইফালে কিবা ভাজি বনাইছে। এইখিনি আজি ৰাতিপুৱাৰ খাদ্য হ'ব। এইখিনি হ'ল আজিৰ ভিডিঅ'। তো কমেণ্ট কৰিব, লাইক কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব, আৰু যিয়ে নতুন ফ'ল' কৰা নাই যদি ফ'ল' কৰি দিব, আৰু ইউটিউবত চাই থাকিলে ভিডিঅ'টো শ্বেয়াৰ কৰি দিব আৰু ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব।